Hyang Nirguna. Endi Manika? Mau kita sampun ngaweruh. Ya, ya, téh sira. Hukum pulang, sira yang nyati kumetemahan durga bilang. Mapan rengo. Nyati ke sira tutempang. Ngalau mariwarna. Ibu Indonesia. Oh, sana mitra. Yang Hyang Brahma matemahan tepeng bang. Kon-kon agna, sira Hyang Durga, mipraya tumurun dening setru. Topéng pang kéto. Dong yayah diki luwih kawisayan. Menawa, menawa kita sampun pascat ri kanan kawisayan. Dong yayah diki, sira Hyang Durga. Wanya kita mrajaya. Adi antuk paran. Walah. Kasamuakan dia. Kasamuakan yayah diki sira. Hyang Brahma matemahan topéng pang dateng marang kami. Mangga yayah sampun mangga. Adi angapun ulun dateng marang Wismanta. Ulun, ulun dateng bebraya. Anu pati mati, anu pati mati. Apa? Roh ni yoga, anu gereng marang mercapada ada apa begitu? Cia! Ya! Hyang Brahma matemahan tepeh bangku. Maksudnya? Srengos nih. Yén natan sira nanakku, Hyang Gana lawan Sri Hyang Betara Siwa dateng ngruat malanku. Dong kapan yang teka ngruat malan? Oh, Hyang Durga. Yo. Apa anu ngulung? Dan itu mari kata Hyang Siwa. Lamakana sida anu pati manika. Lamakana kita sida mawalik maring Hyang Siwa Loka, kadi apa punika? Yén mabener luih kadi jata, dan aku jelas. Hantekaken yata-yata punika. Wah, Agiang punapa kita melayu? Manuya, mangke tuntun, tuntun gradasi ring kayu. Sang Sandya. Wah. Wah. Iya, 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 suara teman-teman. Wanaspati Raja. Hah? Wanaspati Raja. Enak tuh menolak kita. Mapan kita masuwat kal kabina. Mangkena, contoh nak kenal, wéh, kau saya. Sidru. Wanaspati Raja. Mapan kita sampun ana mangké. Mangkena komo kaulih kita. Yén ana luwih kenang sanak kita mangké. Rebut akan yaya teki sira. Lalu, iki ana luwih penumpang kaya mangké. Mangkena sira. Antek-antek Wanaspati Raja. Ratu. Mudah-mudahan Luar Agung Padang Amat. Kita datang ke Luar. Sangat mulia, Luar Padang Amat. Antek, antek, panas, pasti lagi.